witam. Dzisiaj pokażę mój rower na nową serię właśnie na kanale Freeride Suwałki. Jest to rower Cube AIM Pro, rok 2016. Kupiłem go jakoś w maju rok temu. Zdążyłem w nim wymienić wszystko oprócz haka, mostka i sterów. Ogólnie rowerek prezentuje się tak. Nie jest najgorzej. Pierwszą rzeczą, jaką wymieniłem, to była tylna przerzutka z turnieja na Shimano Deore na Shadowy. Później były korby na SLX, jednoblat. Dziwo dorwałem blat Shimano Deore za 50 zł, a łańcuch spadł mi może z 6 razy od września tamtego roku. Później było przednie koło Remerxa XCO Rio 2.9 oczywiście, 3-komorowa na szprychach Aero. Ogólnie to tak. Potem był amortyzator Spinner Aeris 300, powietrze plus blokada hydrauliczna. Co tu jeszcze? Oczywiście sztyce tam zmieniałem, ale to tam nieważne. Tylne koło. Obręcz Bontrager AT650. Piasta też Bontragera. Napęd będzie zmieniany jakoś może za tydzień. Będzie to zmiana blatu z przodu. Możliwe, że na narrow wide'a. Kasety, łańcucha i kółeczek w przerzutce. Jeżdżę tylko na jednym hamulcu. Shimano, znaczy klamka XT, zacisk SLX. Co tu jeszcze o tym powiedzieć? Kierownica Dartmoor Tornado V2 2017. No, rowerek spisuje się. Rama o fajnej geometrii, to jest 20, rozmiar 21. Jeżdżę, mam 1,91 m i jest dla mnie akuracik, więc polecam. Fajna geometria no i jest fajnie. Gdy postawiliśmy z Łukaszem i też właśnie Adrianem rowery na skarpie, tutaj będzie zdjęcie, to postawiliśmy na tej skarpie, zrobiliśmy właśnie te zdjęcie, które teraz widzicie, i po chwili jakieś, nie wiem, 10 sekund później rowery po prostu z tej skarpy spadły. Oczywiście mój Z2.9 to poleciał no i daj na Nowateku z przodu, no i tak, w tej chwili bez jeszcze zmiany napędu wyszło mnie około 4600 zł. Nie jest to mało.